He kapa whutupōro anō e whānako ana i te mana o te kite kōrero hākinakina i te rā nei. Ā te pō nei tīmata ai te rāuna tuatahi o te ipu ITM, ā, ko te pakanga tuatahi mā ngā taniwha o Te Tai Tokerau hei te Rātapu, he werohanga hira Ranfurly, he taitara e kore nei e kitea ana i roto i te nōta mō te koni atu i te 40 tau. Go, go, go! Ka mate, ka ora rānei i te pakanga mō te hira Ranfurly. You ask any footy player that's pretty much the pinnacle bar winning it I think. Kei te kapa taniwha te taumaha nui ko te kēmu wāwāhinga tautākaro mō te hira Ranfurly ki Te Matau a Māui. Nā konā anō kua tangata whenua te kōingo ki te whawhai mō te rākau kauri. It's massive but we can't get too caught up in it all, you know, at the end of the day, as cliche as it is, it's just a game. But uh, I think taking all the, the weekend and all the stuff that comes with it's good for the boys. A lot of people say it's one up front through the set piece. Our set piece has to be good, but I think everyone has to contribute and, and, and being connected on defence and being pretty brutal in, in collision zones. I tō rātou hītori uniana 95 tau te roa, e whā ngā toanga Ranfurly a ngā taniwha, 50, 60, 71, 70, mā waru. A few guys last year come in and, and talk about the Shield and their challenges. I mean, I can't tell you off the top, top of my head how many years ago it was, but you know, they still relive every moment. You can see when they talk about it, eh? so it's going to be good. Haunga anō ngā kōrero hītori e mārama pai ana ngā taniwha o te nāianei, ko te kapa Magpies me wā rātou toki poumuri te makau mō tēnei tukinga. Uh, they do, they got a very good backline, um, a lot of strike power. Uh, we just got to worry about our systems, work together as a team, and we should be all right. The boys uh, pretty pretty clear that uh, at the end of the day, if, if we're successful, that it, it, it does a lot for the province. He whakatangatanga ki runga, he whakatangatanga ki raro mō te iti o te raki. Some Fijian wingers, uh, one that's playing this Saturday, uh, but Johnny Makalai comes back to us from the Crusaders, so we've got a bit of wheels out wide. Ā, mō te naea ka haere tonu te whakatakoto rautaki engari tonu e tupu tonu mai ana te whakaongaonga ki waenga i a rātou. Years gone past we never back down and hard and we, we got a lot of skill but I think this year a lot more clinical from us will, will get us over the line. You'll see a lot of lot smarter footy, a lot of structure coming from us this year and uh, hopefully a lot of teamwork. Koirā pea te urupounamu nui pēnā raini mā te mahi tahi rātou e whakawhiti anō ai te rā. Āe mārika e marama i roto i ngā tau tata kāore ngā, ngā taniwha i te tino waimarie i wā rātou werohanga hira Ranfurly. Engari anō i tēnei tau kua kirimanahia e Te Tai Tokerau ētahi tino kaitākaro ka tahi, ka rua, kua pūmau tonu ki ngā kaitākaro ake o te raki. Kei reira anō rā te tuakana teina rā te, nō te whānau Pryor, moko, ngā mokopuna nā te hautupua whutupōro a Albie Pryor, e tīmata ana te rongo i te au o te hīra e pihipihi mai ana i roto i au, nō reira, e mea nei ahau e Scotty he whakataetae nui whakaharahara anō kei te haere. Scotty. Tika tonu tāu Rāniera, tēnā koe i ēnā whakamārama. Ka pai.